Mon nom, c'est Sylnina Jameson, aka Black Diamond. Je vais slammer quelque chose pour vous, les jeunes. Écoute bien. Le texte, c'est « Il pleut ». Il pleut de la nuit sur ma patrie, en plein soleil de nos jours maudits. L'espoir est écorché, mon peuple est bafoué par des discours truffés de mensonges. Le peuple est marginalisé par la misère qui nous ronge. Il pleut du sang dans les artères du temps. Sur l'artère, il n'y a plus d'ombre. Les humains creusent leur propre tombe. Il pleut de l'encre sur ma feuille. Ma plume est attristée, elle en peut plus. Elle rédige trop de deuil. Chaque jour, le soleil se lève avec le même sourire qu'il y a sur ses lèvres. On évolue dans la folie de grandeur. À chaque instant qui passe, on attend la grandeur. Nos rêves s'anéantissent dans le sommeil de nuit, comme une bouffée de nuages qui enrage dans nos crages. Il pleut du feu dans mes yeux, des larmes ardentes coulent moi par dedans. De toute façon, ici, on est grillé. De l'esclavage en esclavage, la même galère, le même négrier. Et moi, pendant que mon âme est encore un corps, tant qu'il y a de l'encre dans mon stylo, je vais écrire constamment pour combattre les mots dans la thérapie des mots. Dans mon cœur, il pleut de la haine. La méchanceté circule dans mes veines contre notre société qui a failli faire de moi un raté. Il pleut de bombes dans les airs de Libye jusqu'en Afghanistan. Les bombardiers carbonisent des femmes et des enfants. Il pleut d'ondes sismiques en dessous de la terre. Comme effet secondaire, des centres nucléaires s'explosent sur les jupons du Japon. Et les Occidentaux vont mettre la leur à la trempe avant que leur teine prenne crampe. Sur ma feuille, maintenant il pleut des sanglots, un mélange de sel et d'eau. Mes yeux sont écumés de larmes. Je pouvais plus user mon âme. Alors pour ne pas vous endormir, parce que je sens que ça va délire, et pour ne pas submerger vos oreilles avec ces mots qui pleuvent, je m'arrête un peu.